Oke guys, kali ini saya ingin mengasihkan kalian tutorial cara mengganti voice chat suara Mobile Legends dari suara bahasa biasa menjadi bahasa Jepang seperti wibu ya guys ya. Tapi sebelum itu, bagi kalian yang belum klik tombol subscribe di bawah, silahkan klik terlebih dahulu agar saya lebih bersemangat lagi untuk upload video hampir setiap hari. Ismeow. Oke guys, lanjut ke video. Cara ini tidak membutuhkan aplikasi lainnya dan tidak menggunakan Android ya guys ya. Sebenarnya ini mudah sekali ya guys ya. Tapi yang bagi kalian yang belum tahu, saya akan simak video ini sampai selesai ya guys. Oke, yang pertama kalian harus membutuhkan aplikasi utamanya yaitu Mobile Legends. Nah, ini Mobile Legends ini digunakan untuk mengganti voice chat itu ya guys ya. Oke, pertama kalian harus membuka dulu aplikasi Mobile Legends-nya. Kita tunggu dulu aplikasi Mobile Legends saat login. Sedang loading guys. Oke guys, tunggu dulu. Nanti di video selanjutnya saya ingin mengasihkan video tutorial cara menggunakan hero-hero terkuat saya guys ya. Contohnya yaitu Fanny. Fanny itu hero terkuat menurut saya, karena Fanny itu mempunyai kabel-kabel yang indah sekali. Saya bisa freestyle kabel mid Fanny ya guys ya. Kalau nggak percaya kalian silahkan lihat video saya di sebelumnya ya guys ya. Oke, kita tunggu dulu ya guys ya. Sebentar lagi kita sudah sampai. Oke, kita tunggu dulu sebentar. Oke guys, bagi kalian yang ingin mabar dengan saya bermain Mobile Legends bersama sampai push rank sampai paket kalian naik, silahkan kalian follow Mobile Legends saya ya guys ya. Ini profil saya ya. Oke, lanjut ke tutorialnya. Pertama kalian harus membuka pengaturan Mobile Legends-nya dulu ya guys ya. Nah, kalian tinggal geser ke bawah. Tunggu. Udah, kalian tinggal geser ke bawah. Kalian cari yang namanya Hero Voice ini. Ya ini guys. Yang kan kalian kan yang belum diaktifkan kan masih bahasa Inggris ya. Kalian tinggal pencet ke bahasa Jepang ya. Tinggal download dulu datanya dan selesai ya guys ya. Contoh ya, kalau saya kasih tutorial atau beri kalian contoh satu hero. Oke, kita coba di custom aja ya. Praktik biar cepat. Coba kita pilih Fanny, hero Fanny. Oke, kita pilih. Oh yes. Kita tunggu sebentar guys. Kita tunggu guys sebentar ya. Oke, kita coba ke mid lane ya. Coba kita freestyle Fanny dulu. Apakah kita masih bisa atau tidak? Coba kita bermain dulu ya guys ya. Sebentar. Kita lihat suaranya. Oh, sini su. Aduh. Kok kita belum bisa guys. Bentar. Tunggu. Aduh. Gak bisa. Oh, suaranya bin. Aduh, lag guys. Bentar guys. Wih, mantap. Coba guys. Oke, kita freestyle Fanny. Emang enak ya guys ya. Oke, nanti saya akan mengasihkan kalian tutorialnya.
Tapi sebelum itu yang belum klik tombol subscribe silahkan, biar saya lebih bersemangat lagi untuk klik untuk saya upload video hampir setiap hari ya guys ya. Oke, hanya itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.